depan orangnya. Jadi jangan dibiasakan anak tuh terlalu banyak pandir. Kan kalau kita bilang tuh nah, orang-orang yang istimewa tuh ada banyak pandir kalau kita. Munsidin Sarik kita terlalu banyak pandir. Jisidin kan bilang no dia kan apa tujuan anda mengisah ada nikah aja kah apa perlunya mereka mengisah ada nikah jadi aku ada terlalu perlu nah ini ayo karena bulik aku aur Jisidin apa banyak pandir orang bila ditakoni Sidin hanya kita sahut jangan dibiasakan anak tuh banyak berpandir jangan karena itu adalah kurang sifat malu. Dan bahwasanya membanyakan perkataan itu adat anak orang yang kecelaan yang sangat jahat. Jadi anak nang kada bagus. Ada orang tuh terbiasa bepandir. Ada kawa orang menyuruh pandir, aur Sidin aja nang bepandir. Habis waktu. Ya kah? Orang waktu orang sangat berharga. Aur Sidin nang berkisah sama kebiasaan orang beilang tampun mapang lamun ada nang beilang tuh. Bailang ke rumah dikisah semuanya orang nang parlunya aja guru ulun ada hajat nah pak itu aja sambat hajatnya jangan dikisah mulai awal mulai berpacaran sampai kawin dikisah kalawasan tuh kayak kisah aja ulun hendak kawin guru dua kan itu aja kan rana aja kok beda intinya hendak kawin jangan dikisah kami sebelum kawin ini aja sampai nanti kawin ini guru kayak apa yo aja bagus kada mun ulut warna begini bagus tar saya sudah emang anak begini itu sabuting aja nang nyaman duitnya ada ya ada kayak datang ke rumah guru julun nak begini gak aja kita cari akan bini itu julun dulu nah ulun bertakun nah kamu hendak begini ini mudanya hendak begini aja kan ini hendak begini guru positif lah dah ini guru sabuting ngomong tahun adalah duitnya ada depan guru aja nah parah aja nggak awal dah mau yakin pandir bener orang mana begini padahal guru tuh orang kali kata 50 juta kan biris sama dah Ustaz pahmi ya guru ulun nak begini nah jual adalah duit ada 50 juta punya lancar mau begini modalnya ada kawan itu ada aja min hai suraya tasib tuh nang anak anam kah nah tahun ampi haid tuh tapi larang lagi nih tuh air mainnya tuh tapi larang lagi nih tuh ampi haid nih tuh awal aja bawa patut-patutan nih tuh orang lain hanya bermula haid hendak 5 juta aja ada kawa kecuali ada min hai suraya tasib di mana keahlian ada jangan bakal mintuha kau kada mencari nita yang penting ada hati lawan anak kok nah iya bener tuh kayak tak tuh ada ngalih kayak nita mudah naik barang diulunnya hendak babini kada nangalihnya pokoknya bila hendak kawin ada berisi duit amin asal ngalih-ngalih kada ini bila ada berisi duit bapak dah ada papa bahalun hendak babini nah cari akan bah namanya ada hati lawan diulun nyaulah hendak kawin tuh kada boleh pian kada ada hati karena jadi masalah kayaknya nang bibiniannya ada hati lelakiannya ada hati himba pulang kedua belah bakal mintuha ada hati pulang kayaknya ngalih kena sinjal kayaknya bermasalah kan aku aja mulai awal kadakon beminan to lawan hikam han ngalih kala jadi akur maka kedua belah pihak jadi nyaman belajuran kawin itu kamu lagi kisah kawin tadi dah jadi jangan terlalu banyak pandir mun terlalu banyak pandir ini terkadang dibuat di orang di hujung di galeri orang apakah katawan orang sebedataan bila sidin tuh pandir harus digumba aja orang dulu Abah Habib kada tahu soal gumbaan gumbaan itu dibuangi benih anak hampaknya iya kah nang tinggal nang bersihnya aja sarana digumba orang pepandir kebanyakan pandir lalu dibuangi orang sepalih pandir itu nah asli-aslinya wayumna al yamina raksan sodikan kana au kadiban hatta layak tadaha bisilgari sayogianya bagi bapak itu menegakkan akan anaknya itu bersumpah sama sekali benarkah atau dusta
hingga jangan ia beradat akan bersumpah pada ketika kecilnya itu. Wallah untuk membujurakan tanya dibiasakan. Bujurkah? Apalagi kada bujur, jangan dibiasakan bersumpah. Ada kalau masih hendak membuktikan kebujuran toh. Wallah bersumpah adanya. Jangan dibiasakan Imam Syafi'i, aku selama hidup kada pernah bersumpah. Dan wayumna'a ayyabtadi'a bil kalami wa yu'awwida alla yatakallama illa jawaban liqadri su'al wa ayyuhsinal istima'a mahma takallama ghairuhu mimman huwa akbaru sinan min. Sayugianya bagi bapak itu bahwa menegakkan anaknya itu daripada bahwa memulai dengan berkata-kata dengan orang lain. Jadi apabila anak tuh ya kebiasaan ada kalau anak itu tak sama ya kada anak aja pang bini kah kita tuh ada kada tangan tamu jangan dibiasakan bini itu pendahuluan pandir pada kita belum kita pandir sudah bini nang pandir iyalah murid kalau guru nang pandir jangan seorang nang pandir kecuali guru mempersilahkan kita nang pandir hanya kita pandir. Jadi dibiasakan anak itu pandir dengan orang tuh berdahulu. Oi binian, kalau kowe pian lawan laki minta pendapat lawan diulang jangan pian nang terlalu banyak pandir laki nang disuruh pepandir mun laki kada bisa hanya pian nama nangani ayo pian nang pandir tapi kesimpulannya andina laki jo nah dipandirakan tadi. Nah dibiasakan anak-anak itu bahwa jangan berkata-kata melainkan menjawab akan pertanyaan ulang juga. Jadi bila ditanya hanya dijawab dan jangan dia berkata-kata melainkan sekadar yang ditanyakan oleh orang akan dia. Jangan melebihi apa yang ditanyakan itu aja jawabannya. Mulai di mana pian? Mulai di Pemangkih. Udah? Bis? Mulai mana pian? Mulai Pemangkih. Mun abah ulun orang Samarinda, pang mama orang Kota Baru. Mbak sini di mana kata kumpul di kapal kah barangkali ya kawin kan jadi ulun ini toh kebanyakan pandir nih tah. Di kisah mama lawan abah. Urang lah betakon dari mana? Cukup beda. Lain Ibrahim bin Adham, siapa ikam? Ila aina anta? Siapa ikam Jisirin? Anak Abdullah Jisirin. Siapa ngaran ikam? Aku jadi hamba Allah Ta'ala. Siapa ikam? Aku jadi hamba Allah Ta'ala. Siapa ikam? Hamba Allah Ta'ala jadi. Pukulnya elis turut ahli polisi. Polisi juga lantas salah orang. Siapa nama ikam? Ini menakunakan siapa ikam? Jisirin aku makhluk Allah Ta'ala. Canya menakunakan siapa ngaran ikam? Bagus Sidin jawab. Ila aina anta ikam hendak ke mana? Tunjuk sini pakuburan. Pakuburan ditunjuk Sidin. Aina mau kan sebenarnya ke kuburan juga. Tarik dipukul orang Sidin. Pecah kepala Sidin. Pingsan. Terpaksa membawa sampai ke kampung Jaurak. Ada Pak Ibrahim bin Adham. Polisi tadi mendengar namanya biasa, cuma orangnya kada biasa melihat. Mendengar Ibrahim bin Adham itu wali Allah Ta'ala, cuma orangnya kada biasa melihat, ngarannya tahu. Sekalinya tapukul wali Allah Ta'ala. Pingsan dibawa ke kampung. Kenapa juga Ibrahim bin Adham? Polisi tadi pingsan juga. Ada bisa bertemuan tuan guru. Tahu ngarannya aja. Temuan orangnya ada pinando orangnya. Tapukul. Satpol PP. Tuan guru ada bawa maskar. Disuruhnya berputar-putar. Disuruhnya apa ngarannya toh? Apa ngarannya? Push up kah? Suruhnya ada tahu tuan guru orang mau jadi makah berapa puluh tahun. Satpol PP nama aja justru orang udah bisa. Orang dibaca suasana siapa nang pian suruh nang push up itu siapa? Dah. Ditunggu kesembuhannya.
setelah sembuh daripada pingsannya Ibrahim bin Adham. Bagus juga polisi tadi. Minta ampun lawan Sidin. Ija Sidin sebelum jatuh pukulan nikam tadi ke kepala aku tuh nah. Sudah kupitakan ampun nikam lawan Allah Ta'ala. Kuduaakan nikam sudah lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Upali akhlak mulianya. Nah, jadi adalah sayugianya bahwa membanyakan adalah anak-anak itu akan mendengar perkataan manakala berkata orang lain yang lebih besar daripada umurnya itu. Lebih tatuha. Nya lebih bagus kita tuh mendengarkan daripada berkata-kata. Makanya ada ulama mengatakan belajarlah engkau perkara diam sebagaimana engkau belajar dalam engkau berkata-kata. Kita tuh bepandir kan belajar kita dalam berbicara, apalagi hendak menghadapi sesuatu hendak dipinta orang panitia kan betata benar tuh jadi panitia dah. Napa nang perlu diucapkan, siapa nang perlu kata-kata nang dihormati, siapa nang dimuliakan. Yang ulun hormati para habaib, yang ulun muliakan para pejabat, itu paling nitah. Paling nitah katanya nitah. Kan betata Allah. Anak bepandir. Nah ini sayugianya bahwa membanyakan kata anak-anak itu akan mendengar perkataan manakala berkata-kata orang yang lebih besar usianya atau lebih tua umurnya. Karena lebih bagus mendengar daripada berkata-kata. Itu diantara termasuk fitnahnya orang yang berilmu di saat sekarang. Orang yang berilmu itu senang berbicara daripada diam. Padahal lebih aman kita diam daripada berbicara. Karena kalau kita berbicara resikonya ada. Kalau kita berdiam resikonya ada. Dan terancam kebiasaan kalau banyak berbicara itu timbul riya. Timbul ingin tasadur terkedepan daripada orang lain. Nah inilah kebiasaan itu dikatakan termasuk fitnahnya orang alim. Itu senang adalah berkata daripada mendengar perkataan orang lain. Padahal kan kita pikirkan akibat ini. Kalau kita banyak berkata, banyak resikonya. Di antaranya terkadang sombong timbul di kita. Tapi kalau kita diam, ada ancamannya. Cuma kebiasaan orang-orang yang suka berpidato, suka segala macam tuh senangnya mau berbicara. Syukur-syukur berbicara tuh berdasarkan Quran dan hadis. Kadang ada lebihnya, kayak itu aja pembicaraannya ada berdasarkan Quran dan hadis. Cuma ada kawannya ada berbicara, harus berbicara. Nah itu termasuk fitnahnya orang alim adalah dia senang mendengar, senang berkata daripada mendengar. Padahal mendengar itu nyaman kita. Ada beresiko. Makanya jadi seorang ulama, ta'allam as-sumta, pelajari oleh engkau sifat-sifat berdiam. Kama tata'allam al-kalama, sebagaimana engkau belajar adalah dalam berbicara. Jadi kita hendak bepandir itu kan belajar tata keramanya tanah. Karena kalau kita berbicara membimbing pembicaraan itu lawan di kita. Pembicaraan tanah nang kita bicarakan tuh membimbing, memberikan semangat lawan di kita. Tapi kalau kita diam itu memelihara lawan di kita. Karena kalau kita berbicara terkadang yang kita bicarakan itu luput, dilihat dan disaksikan oleh orang lain. Makanya ya ajaban li alsinatin tasifu wa qulubun ta'rifu wa alun yukhalifu. Aneh bagi orang, lidahnya bertutur, hatinya tahu, buktinya kada pas dalam kenyataan. Kan kalau kita berbicara tadi dijawab pula. Bah, kalau bahasa kami di sini apa Habibah? Bah, ya urang. Lagian oleh ya Pak Hasbidin oleh lagian aja tolak bahasa kita lagian aja. Jadi artinya kalau kita diam itu memelihara lawan kita.
Tapi kalau kita bicara, walaupun pembicaraan tadi membimbing lawan di kita, mengarahkan, menyemangatkan lawan di kita, tetap masih berbahaya. Kenapa? Karena bahasa kitanya ditempalak kurang enak. Jorong pian kalau mengatakan kain itu, kami jangan berdiri. Seorang kami berdiri. Jangan menguap jadi tengah orang, seorang menguap di tengah orang. Coba mempian kada berbicara, ada orang meniwas lah. Pian terpelihara daripada jawaban orang. Tapi kalau kita berbicara, bila menguap lah, jangan bebukaan muntung. Pada seketika pas kita pada waktu menguap, ternyata kita berbuka muntung, kita dikomentari orang kena. Ijau orang. Tadi sini mau adakan bila menguap jangan dibuka muntung. Soalnya sini berbukaan muntung. Apa jadinya? Itulah berbicara. Coba kita jangan berbicara. Kalau kita kada berbicara, kita terpelihara. Tapi kalau kita berbicara yang walaupun membimbing dan mengarahkan, kita menyemangati, kita berbicara tadi, tatap bagus berdiam daripada berbicara.